Ih ndorm yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih. Taux naaiv ninh mbuo heuc da'han kaaix ga'ndiev maengx wuov, ga'ndiev wuov. Naaiv yie mbuo baac youz caux jienv daaih taux naaiv daaih. Yie mbuo ih hnoi benx leiz-baaix 4, 7 hlaax 30. Hietv naaiv 9 mong, 9 norm ziangh hoc lengh lorqc. Yie mbuo taux naaiv dauh naaiv yaac Bienh Fuqv Zou yiem naaiv. Yie ganh lorqc naaiv daaih bungx saeng-fuqv dongh naaiv. Liuz daaih guai daaih saauv nziaauc hnangv lorqc, maiv hnyouv. Yiem biauv kouv daaih mv zoux hnyouv daaih liuz daaih saauv nziaauc. Daaih naaiv yiem, yie mbuo heuc da'han kaaix wuov daaih naaiv. Zien mv zeiz da'han kaaix lorqc, daaih ninh mbuo norm biauv ninh mbuo janx goux naaiv njang nyei biauv. Daaih benx hungh jaa goux naaiv njang nyei biauv, ninh mbuo mangc naaiv njang. Liuz mv baac mbuo Esie mienh naaiv daaih heuc da'han kaaix hnangv. Norm mbong hlang deix maaih norm biauv yie wuov nor, ninh heuc da'han kaaix aqv. Yie mbuo taux naaiv daaih lorqc bungx nzoih diux nzengc ih zanc. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih maah. Yeah, today is Thursday on July 30. Right now it's maybe 6, over 6 in the morning. So we come to the San Luis Big Dam over here to striper fishing in here. So long time we don't come over here, so today so we try to come. A lot of people come, people other side, a lot of people other side. So we try to go other side, but the people over there, that no place, so we just stay this side right here. Thank you, you are come watching. God bless you all. Thank you. Why the people over there? Mangc buatc nyei hnangv nyei dorn-fun, nyei dorn-fun heuc Joseph wuov buatc hnangv gaax. Faaux qiex maengx mbong daaih mangc gaax. Faaux ndau qiex maengx ndaam daaih. Yiem naaiv ndaam ndau. Ndau maaih buo buatc maaih yauc nyei. Mangc buo naaiv. Maaih ndiangx-gorqv ndau lorqc naaiv. A'gaax mbienv bung mbong daaih hnangv nor. Wuov maaih norm island wuov. Naaiv daaih mbatc bung baac yauc nyei baac lorqc. Deix dangh yie suiv, deix dangh yie suiv jiex mv bung. Wuov baac yauc nyei. Janx daaih ndamv qaa naaiv ni. Ndamv duqv lorqc. Ndamv duqv qaa lorqc. Mangc gaax jangv nor yie mbuo yiem gau ngaanc yiem, wuov ngaanc wuov dauh wuov caengx jienv faanx wuov. Yie mbuo yiem ga'naaiv ih zanc yie suiv jiex naaiv, yiem mv bung naaiv daaih liuz huaav deix janx deix yiem wuov. Mv baac yie mbuo nyei doic maaih dauh suiv jiex wuov ngaanc, suiv jiex wuov ngaanc norm dorngx wuov. Suiv jiex wuov nyei wuov, mbuo yietc dauh yietc norm dorngx, mienh buo dauh longx bun mbuo dorngx yiem mi'aqv. Dauh yiem norm dorngx, mangc gaax dangh hnangv nor. Daaih horpc zuqc wuom yaac yaauc nyei, horpc zuqc nyanc nyei lorqc, mv baac mv gaengh buatc dongz. Wuov deix janx-ba'miuh wuov haav, wuov deix janx-ba'miuh souv jienv naaic ninh mbuo ndorm duqv dauh mi'aqv. Duqv dauh 21. Yie mbuo nyei daaih mv gaengh buatc dongz taux hitv daaih. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun. Naaiv jangx hlo gauh lorqc, mangc gaax faaux ngaanc, ngaanc bun gauh bieqc haav, jiu haav bung, jangv gauh zouv haav bung. Zinh ndaangc yie mbuo mingh mbatc yiem ngaanc naaic, maaih ndiangx naaic, yie mbuo mingh bieqc m'bung ndau daaih, bieqc m'bung daaih mbatc yiem m'bung. Bung naaic nyanc gauh zinh ndaangc. Naaiv ninh mbuo guon mingh ninh mbuo zorc naaiv njang, zorc njang-gorn, zaeqv njang-gorn wuov bung wuov. Liuz za'naaic guon mingh mv duqv mingh mbatc bung, daaih m'bung mbatc hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc, tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Mangc gaax yie faaux mv jiex daaih. Ziux deix huaav norm zorng yaac maaih janx yiem jienv huaav. Huaav wuov, huaav deix maaih janx yiem nzoih huaav. Yie mbuo yiem mv bung naaiv, ndau naaiv maaih yiem nzoih ndau, yie mbuo yiem ndau mv bung, yie yiem ndau gorqv ndau bung daaih. Baac yie faaux jiex mingh zorqv wuov hopv. Huv, hopv dingc lorqc mangc gaax. Nzueic jangv gauh lorqc yaac. Laengz zingh gaax daaih mangc. Maaih i dauh nzuonx aqv, janx-ba'miuh. I dauh nzuonx mi'aqv, i dauh diex. Mba'hnoi wuom taux ndau naaiv baeqc naaiv, wuom, yiem wuom buangv taux naaiv baeqc naaiv daaih, zanc hlapv njiec ndiev go gorngv mangc gaax. Laengz zingh. Yie mbuo daaih taux lorz buatc deix daaih loh. Buatc deix fu'hei zeiv muic Yaauh Hin jaax-youz. Dauh nyei naaic youz. O, baac youz. Baac youz. Baac lingh youz. Dauh fu'dorngh nyei naaiv. Fu'dorngh Fu'zou. Fu'zou ndiev wuov. Fu'zou daaih naaiv. Ninh mbuo heuc ong wuov dongh mv dauh. Mv dauh fu'dorngh. Ninh mbuo daaih taux naaiv daaih buangh ninh mbuo loh, ninh mbuo duqv deix mi'aqv mbiauz. Duqv buo dauh mienh, duqv biei dauh mi'aqv wuov. Maaih i dauh yiem naaiv, maaih i dauh yiem maengx. Laengz zingh ninh mbuo heuc yie mbuo daaih lorqc, yie mbuo njiec huaav ganh norm dorngx. Ninh gorngv mv buangh ninh mbuo taux naaiv daaih duqv daaih nor, ninh mbuo aengx heuc yie mbuo daaih naaiv, daaih naaiv buangh ninh mbuo yiem naaiv. Naaiv yietc gau yie mbuo loc daaih yiem naaiv lorqc. Tangx jienv ninh mbuo faaux taux mv jiex daaih, aengx daaih nqaang njiec. Njiec ndiev go nyei oc. Yangh jauv njiec ndiev mangc ndiev zorng. Muotv ndiev norm zorng naaiv. Jauv mangc nyei jauv muotv naaic. Naaiv hitv naaiv mbiauz yaac mv buatc dongz, jangx buatc dongz nzunc nzunc hnangv liuz daaih wuom zox tin zox deic baac mbiauz maiv buatc nyanc. Maiv hiuv duqv zuqc yienc daaih gaeng zuqc zoi go deix mangc gaax. Zungv 3 mong jiex nyei. Mbiauz nyanc yie mbuo daaih yiem lauh haic mv baac mv buatc dongz haic dangh. Maiv hiuv duqv mangc daaih haaix, mangc daaih mangc gaax. Yie yangh daaih jauv, coqv haav mangc haav bung. O, maaih corc maaih buonc janx nyei maengx wuov. Sorng jienv liuh mbuov nyei. O, ninh mbuo maaih yie naaic lauh loh. Yie mangc gaax ninh mbuo. Maaih liuh hnangv, maiv janx aqv. Liuh nziaaux corng mapv nzengc, corng huv nzengc mi'aqv, ninh biaux nzuonx mi'aqv. Yie baac daaih gauh kouv daaih mv duqv mbiauz lorqc, biaux nzuonx mi'aqv. Mbatc duqv daaih loh, mangc gaax wuov. Maaih youz mbatc duqv daaih, mangc gaax nzueic gau, mangc gaax. Ziangh hnoi daaih zuov gau, ken duqv dauh daaih loh, mangc gaax. Nzueic gau, mangc gaax. Dauh hlo deix lorqc, 21 nyei mv bei lorqc nziex. Liuz mangc gaax naaiv, mangc gaax oc, hitv deix mbuo gan jienv daaih njiec hnoi hmuangx aqv, taux hitv naaiv 9 โมง jiex aqv. Laengz zingh mbuo oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc duqv buatc dauh nor, laengz zingh.